na imbagadamag Biblia, libro ni Zacarias. Muna, ibigan ni Yahweh kadagiti tattao nang agsubli da ken kuana. Daytoy iti mensahe ti Apo nga impakaamuna ken ni propeta Zacarias iti maikawalo a bulan ti maikadua a tawen panagturay ni Dario kas emperador ti Persia. Ni Zacarias ti anak ni Barakias ken apo ko ni Iddo. Imbaga ni Apo ama nakabalin amin ken ni Zacarias nga impakaamuna daytoy kadagiti tattao. Siak ni Yahweh kasta unay idi ti pungtot ko kadagiti kapuunan nyo ngem ita kunak kada kayo. Agsubli kayo kanya ket agsubli akmet kada kayo. Diyo tuladon dagiti kapuunan nyo idi unana. Impakaammo kada kwada dagiti propeta ti sao. Binalaagan da ida nga ijandan dagiti dakes ken managbasol a panagbiagda ngem didak impangag. Wenno tinungpal, ita natayan dagiti kapuunan nyo ken dagiti propeta. Babaen kadagiti adipon ko a propeta, nang tudak kadagiti kapuunan nyo kadagiti balaag ken bilin. Sandaan ang ikaskaso ket sinagabada ti dusa iti kinasukir da. Nagbabawi da met laeng ket binigbig da adinusak ida kas maikari kadakwada ken kas inkenteng ko nga aramiden. Ti parmata maipapan kadagiti kabalyo. Iti maikadua a tawen na panagturay ni Dario kas emperador. Iti maika 24 nga aldaw, iti maika 11 a bulan, iti bulan ti Sebat. Imbagat kanyak ni Apo, daytoy a mensahe ti maysa a parmatay ti rabii. Nakitak ti maysa nga anghel ti Apo nagsakay iti nalabaga a kabalyo. Nagsardeng ti umong dagiti nasameg a kayo iti maysa a tanap. Iti likudan na, adda dagiti sabali pay a kabalyo. Nalabaga, puraw ken garit-garitan. Anya ti kaipapanan dagitoy a kabalyo Apo sinaludsod ko. Ipakita ken kano anya iti kaipapanan dagitoy sungbat na. Imbaon ti Apo ida tapno wanawanan da iti daga. Impadamag da daytoy iti anghel. Sinursurmot ti entero daga ket nasarakan mi nga awan ti arimekmek na ken awan gaway dagiti tattao. Kinuna ti anghel, o Apo ama nakabalin amin. 70 atawon akapungpungtot mo ti Jerusalem ken dagiti syudad iti Huda. Kaanon to akasyam ida. Makaliliwa ken makaabo kay dagiti balikas nga isungbat ti Apo iti anghel. Ket imbaga kanyak ti anghel nga ipakaamok ti sao ti Apo ama nakabalin amin. Ipatpateg ko na iti Jerusalem ket mariribo kak ti santuan a syudad ko. Napalalo ti pungtot ko kadagiti pagilian nga agnamnam ay iti kapya ken talna. Idi medmedak ti pungtot ko kadagiti tattao. Dinagdegan dagitoy a nasyon ti panagsagabada. Ngarud nagsubliak iti Jerusalem tapno kaasyak ti syudad. Mabangon tumanen ti templo ket matarimaan manen ti syudad. Imbaga pay ti anghel nga ipakaamok daytoy kuna ti Apo man nakabalin amin at rumangay tumanen dagiti syudad na. Liliwaen nan tumanen ti Jerusalem ket pagbalinan nan tumanen ti syudad ako na. Ti parmata maipapan kadagiti Sara. Iti sabali a parmata nakitak ti ugpat a Sara. Sinaludsod ko ti anghela makisasao kanyak no anya iti kay papananda. Insungbat na iladawan ta dagiti nabileg a pagilyan. Ti lubong anang warawara kadagiti tattao ti Huda, Israel ken Jerusalem. Kalpasan na impakita ti Apo kanyak ti ugpat a mamanday asigem kadagiti martilyo. Sinaludsod ko no anya ti umayda ramiden. Insungbat na imayda tapno butbutngan ken parmekenta dagiti pagilyan anang parukma anang pinsan ti daga ti Huda ken nang warawara kadagiti tattao na. Ti maikadua kapitulo ti parmata maipapan ti pagrukod. Iti sabali a parmata nakitak ti maysa a lalaki a asigem iti lubid a pagturukod. Papanam, sinaludsod ko, insungbat na nga
Rukodon ti Jerusalem tapno maamuan na ti kalawan na. Nakitak nga imaddang ti sabali nga anghel ti nang sabat ken kuana. Kinuna ti muna nga anghel ti sabali nga anghel. Agtaray ka mapan ti dayta nga ili nga agtutubo as sigem iti pagrugo ti pagam ken kuana nga adun to unay ti tao ken baka ti Jerusalem ket santon ang mabakudan ti syudad inkari ti apo nga ison ti agbalin nga apoy abakod ang mangsaraknib iti syudad ken nagnaed sadyay ti amin adayag na maayaban nga agsubli dagiti na italaw kas balod kinuna ti apo kadagiti tattao na iwarawara na kayo iti amin nasuro iti lubong ngem ita da kayo ana pagtalaw kas balod aglibas kayo iti Babilonia ket agsubli kayo iti Jerusalem siya sino man amang kabil kada kayo kabilan na ti kapatgan kanya ngarod inted kanyak ti apo ang nakabalin amin daytoy a mensahe sanak imbaon kadagiti nasyon anang samsam kadagiti sanikwa dagiti tattao na ket imbagak ti apo a mismo ti manggubat kada kayo ket samsaman da kayto dagiti tattao nga nagserbi idi nga adipan mo inton mapasamak daytoy maamuan to ti amin nga imbaonnak ti apo ang nakabalin amin kinuna ti apo ikantayo ti ragsakyo da kayo at tao ti Jerusalem umayak makipagnaed kada kayo ti dayta at tiyempo adunto a nasyon ti kumamang ti apo ket agbalindan to at tao makipagnaed to kada kayo ket maamuan yun to nga imbaon na kada kayo agbalin to manan ti Huda na isang sangayan ako pa ti apo iti nasagraduan ataga agbalin to met ti Jerusalem a syudad nga ipangpangruna na unay agulibog kay amin ti matang ti apo taumay katatayuan ipod iti nasantuan na pagnaedan na maikatlo nga kapitulo ti parmata ti propeta maipapan iti nangato a padi iti sabali parmata impakita kanyak ti apo ni Josue a nangato a padi as itatakder ti sangwanan ti anghel ti apo si tatakder met ni Satanas iti abay ni Josue tapno idarong na kinuna ti anghel ti apo ken ni Satanas dusaon nakakuma ti apo Satanas sapi kumata dusaon naka ti apo amangay ayat iti Jerusalem mayarig daytoy a lalaki iti kayo a narabsot iti apoy si tatakder sadyay ni Josue anang rugi iti pagan-anay na narugit ti pagan-anay na kinuna ti anghel kadagiti na ilangitan nga agserserbi ken kuana ugsubon nyo ti narugit a pagan-anay daytoy a lalaki kalpasan na kinuna na ken ni Josue inikat kon dagiti basol mo ket ikan ka iti baro a pagan-anay nga ikawes mo binilin na nga agserserbi dagiti agserserbi amang ikabilda iti nadalo sa turban ti ulo ni Josue nagtungpal da sa da kinawesan ni Josue ti baro a pagan-anay bayat ti panagtakder sadyay ti anghel ti apo kalpasan na imbaga ti anghel ken ni Josue takastoy ti kinuna ti apo ang nakabalin amin no agtulnog ka kadagiti linteg ko ket aramidam dagiti pagribengam nga inted ko ken ka si kanto ti mangimaton iti templo ken kadagiti paraangan na ipangag konto dagiti kararag mo kas iti panangipangag ko iti kararag dagiti angheles nga adda iti matang ko dumngeg ka nga rod Josue sika nangado a padi dumngeg kayo met da kayo a kakadwa na apata padi da kayo ti pagilasinan tinaimbag a masakbayan parangarang kon ti adipan ko maawagan ti sanga ikabil ko iti sangwanan ni Josue ti maysa a bato a pito ti parupa na adanto balikas nga ikitikit ko iti bato ken iti lasud ti maysa lang aldaw punasag ti basol daytoy adaga inton dumteng dayta nga aldaw agbiag dayto a natalged ken narang-ay ket tungpal tenggal maysa danto kaubasan ken kaigusan na pangawisan na kadagiti kaaruban na
may kaupat nga kapitulo ti parmata maipapan iti kandelero. Imay manen ti anghel a nakisasao kanya ket riniingnak akas laket matmaturog akon. Anya ti makitam sinaludsod na. Makitak ti maysa kandelero apasig a balitok insumbat ko. Tirabaw na ada malupong apagyanan ti lana, ada pito apagsilawan ti kandeleryo, tungkal maysa ada pagsaadan ti pito apabelo, ada dua kayong olibo iti abay ti kandelero, maysa iti tunggal sikigan. Sinaludsod ko iti anghel, anya iti kay ipapanandag ito'y apo. Di mo kad-amo sinaludsod na. Saan apo insungbat ko. Kinuna kanyak ti anghel, dagiti pito apagsilawan, suda dagiti pito amata ti apo, ako mitkita iti entero adaga. Sinaludsod ko, anya iti kaipapanandag iti kayo, ti olibo, iti agsumpangir, sikigan ti kandeleryo. Ket anya ti kaipapanandag ito'y dua asanga ti olibo, iti abay dagiti balitok at tubo, apagayusan dagiti lana ti olibo. Di mo kad-amo, sinaludsod na, saan ako kinuna. Dagiti dua lalaki a pinili ken kinonsagrar ti Dios ngagserbiken kuana nga apo ti entero adaga kinunana. Ti kari ti Dios ken ni Zerubbabel. Imbaga ti anghel nga impakaamok ken ni Zerubbabel daytoy a mensahe ti apo. Agbaligi ka saan nga iti bileg ti armada wenno iti bukod mo apigsano ti ket babaen iti panakabalin nga agap kanya. Papukaw to dagiti lapud akas iti kadadakkel dagiti bantay. Bangunom tumanen ti templo ket inton ikabel mo ti maudi a bato idir into dagiti tao nagpintasen. Ada sa bali a mensahe nga ibaga kanyak ti apo kinunana. Insaad ni Zerubbabel ti pundasyon ti templo ket lipasen nanto iti patakder inton mapasamak daytoy maamuan to dagiti tattao asyak tinangipaon ken ka amapan kadakwada. Maupay daga puta, basit ti nagapuan ken maragsakan danto inton makita da ni Zerubbabel amang itultuloy amang bangon iti templo. May kalimang kapitulo. Ti parmata maipapan iti agtaytayab a pagbasaan. Kimita akmanen ket naimatangak ti maysa nalukot a pagbasaan ngagtaytayab. Sinaludsod ti anghel no anya tinakitak insungbat ko maysa ngagtaytayab a pagbasaan a 30 a kadapan ti kaatidog na ken 95 a kadapan ti kaakaban. Imbaga na kanya nailanad iti daytoy a pagbasahan ti lunod nga saknap iti entero daga ti maysa a bangir ti pagbasaan na ilanad a mapapanaw amin a mananakaw iti daga. Sa bali a bangir na ilanad met a maipanaw to amin ngagsapata iti ulbod. Kinuna ti apo a manakabaling amin nga iti suor nanto daytoy alunod kadagiti balay dagiti mananakaw ken kadagiti balay dagiti agsapata iti ulbod. Agtali na udto daytoy kadagiti balbalay daket ibuson nanto ida namin pinsan. Ti parmata maipapan ti babae ti uneg ti basket. Nagparang manen ti anghel ket kinunana. Kitaom ti sumungsungad. Sinaludsod ko no anya dayjay ket kinunana. Maysa a basket iladawan na ti basol ti entero adaga. Adda buli akallob ti basket iti kitkitaek naingato ti kallob ket nakitak ti uneg na ti maysa a babae a nakatugaw. Kinuna ti anghel, iladawan daytoy a babae ti kinadakes kalpasan na intalweg na ti babae ti uneg ti basket sana inkabel iti kallob. Timma nga dakket nakitak ti dua a babae nga daan iti nabilog a payak akas iti payak iti kannaway ket agturong da iti ayan ko. Inalada ti basket ket intayab da. Sinaludsod ko ti anghel sa dino ti pangipananda kinunana. Ijay Babilonia a pangaramidan da iti templo na. Apaman amalpas iti templo. Maipanto sadyay ti basket tapno pagdaydayawan dagiti tattao.
May kanom nga kapitulo. Ti parmata maipapan kadagiti upat alugan a pakigubat. Adamanan sa bali parmata naimatangak ti upat alugan a pakigubat aron murumwari tinagbaotan ti dua a bronze a bantay. Guyguyodan dagiti nalabag a kabalyo ti umuna alugan. Nangingisit a kabalyo ti mangguygoyod iti maikadwa. Guyguyodan dagiti puraw a kabalyo ti maikadlo ket ti maikapat guyguyodan dagiti labang a kabalyo. Sinaludsod ko iti anghel anya iti kaipapanan dagiti lugan a pakigubat ako. Kinunana dagiti upat nga anghel. Kagapgapuda iti saklang ti apo iti entero a daga. Agpaamyanan a mapan Babilonia ti lugan aguyguyodan dagiti nangisit a kabalyo. Agpalaod dagiti puraw a kabalyo ket agpaabagatan dagiti labang nga agturong ti maysa a pagilyan. Idi rumor dagiti labang a kabalyo gumanat da a mapan mangwanawan ti daga. Kinuna ti anghel inkayo kitain ti daga iti kasta napanda. Kalpasan na impukaw ti anghel kanya. Dagiti kabalyo anapan iti Babilonia. Pinabaaw da ti pungtot ti apo iti dayta a daga. Maibilin ti panakakorona ni Josue. Kinuna ti apo kanya. Alaom dagiti sagot nga inted dagiti napagtalaw akas balod a nagapu iti Babilonia. Da Heldai, Tobihas, ken Jedaias. Kaadagos si balay ni Josias nga anak ni Soponias. Aramidam a korona dagiti balitok ken pirak nga intedda. Sa mo ibalangat ken ni Josue anangato apadi nga anak ni Josadak. Ibagam ken ni Josue akasoy ti sao ni Yahweh. Aman nakabalin amin at to'y ti tao mawagan ti sanga. Dumakkel ti daga nga awan na. Ayan na ket bangunan nanto ti templo ti Apo. Wen isunto ti mangbangon ti templo awan tenanto iti pamadaya o may ipaay ti ari ket iturayan nanto dagiti tattao na adanto pati nga umas asibay ti trono na agtinulong danto nga agtrabaho iti kapya ken panagtutunos agpaay to ti korona apakalaglagipan iti templo ni Yahweh apang madayaw kada Heldai, Tobihas, Jedaias ken ni Josias. Umayto dagiti tattao agnaed iti adayo ket tumulong da iti panakabangon manen ti templo ti Apo. Ket inton malpas ti templo, maamuan yon to at ti Apo aman nakabalin amin tinangibaon kanya. Nga uray kada kayo, mapasamak amin dagitoy no agtulnog kayo as ipapasnat kadagiti biling ti Apo a Dios yo. Ti may kapitulo. Babalawen ni Yahweh ti saan a naimpuswan a panagayunan. Ti maikapat atawan a panagturay ni Dario akas emperador. Ti maikapat nga aldaw iti maikasyam a bulan mauawagan iti Kislev adda impakaammo kanyak ti Apo. Imbaon dagiti taga Betel ni Zareser ken ni Begemelek agraman dagiti tattao da amapan iti templo ti Apo. Aman nakabalin amin tapno dumawat da iti bendisyon ti Apo. Pinasaludsod da daytoy kadagiti papadi ken propeta. Tultuloy mi kadi adung awan ti panakadadaol ti templo. Babaen iti panagayunar iti maikalima a bulan akas iti nararamid mi iti adu atawon aging kaita. Daytoy ti sao ti Apo maipakaammo kanya. Ibagam kadagiti tattao iti pagilian ken kadagiti papadi ano agayunar ken agdung awda iti maikalima ken maikapito a bulan iti lasod dagitoy 70 a tawen saan akas pamadayaw da kanyak ket idi nangan ken iminom da nagpaaylaeng iti bukod da a pagragsakan. Daytoy iti imbaga ti Apo babaen kadagiti propeta idi unana. Imbaga na daytoy tinarang-ay ti Jerusalem ken adu ti agnaed a tao. Saan laeng a kadagiti kabangbang na nga ilili no di pay ket iti abagatan a depahar ken ti aken lawd a bakkaras dagiti turod. Naitalaw dagiti tattao gapu iti kinasukir da.
Intad ni Yahweh, daytoy ang mensahe ken ni Zacarias, edi ununana. Impa, ulog ko dagitoy abilin kadagiti tattao. Kitaon nyo, ang maipakat iti hustisya ken ipakita yo di ayat ken asiyo iti padayo a tao. Diyo itadanes dagiti balo, dagiti ulila, dagiti kang ganaed, ang makipagnaed kada kayo, ken tikin siya sinuman nga adda pakasapulan na. Kat di kay agpanggep kadagiti pamuspusan ang mangdangran iti padayo a tao. Ngemsan akinayat dagiti tao kiti dumngeg. Siniraan da dagiti panunot da. Ket pinatangken da dagiti puso da akas iti bato. Kaputa di da impangag dagiti panursurok nga inted ko babaen ka dagiti propeta iti unana. Nakapungtot tak iti kasaunay. Kaputa di dak impangag, tiyak met impangag dagiti kararagda. Sila akla bagyo anangi palais kadakwada ket nawarawarada anag naed kadagiti na duma-duma apagilyan pinaglangalang dagita a nasyon daytoy nasayahat adagaket awan tinabati nga agnaed. May ikawalong kapitulo. Ikari ni Yahweh ang mabangon manen ti Jerusalem. Inted ni Yahweh ama nakabalin amin daytoy ang mensahe ken ni Zacarias. Di na ri kagaya katulungan ni Jerusalem, gapu iti nasged nga iyat ko kadagiti tattao. Gapu iti ayat ko kinapungtot ko dagiti kabusor na. Agsubliak iti Jerusalem, ti nasanpuan a syudad ko, ket agnaed agsadyay, maawagan to iti apod na syudad. Maawagan to met ti bantay ni Yahweh. Ama nakabalin amin ti nasamsam a bantay. Agtugaw to manen dagiti pabaket ken lalakay kadagiti kalsada ken plaza ti Jerusalem. Agsarukodan to amagna gapu iti kinalakay ken kinabakot da. Mapnon to manen dagiti kalsada ti syudad kadagiti agaayam nga ubing. Mabalin nga ipagarup dagiti nasyon, anabati asaan ang maaramid daytoy ngem nalakala abanag daytoy kanyak. Isalakan konto dagiti tattao kadagiti pagilyan a nakaipananda. Alaek to ida manipot iti daya ken laod ket isublik to ida ijay Jerusalem a pagnaedanda. Isudan to dagiti tattao ket syakto ti Dios da. Iturayak to ida si pupudno ken awan idumduma. Pakirdenyo ti pakinakemyo da kayo at tattao dagiti mangmahegyo ita. Isumadlaeng ti insa sao dagiti propeta, idi maisaad dagiti pundasyon, tapno mabangon manen ti templo. Sakbay dayta at tiyempo, awan ti makabael amang tangdan iti tao wenno animal. Mabuteng dagiti tattao arumwar kadagiti kabusor da. Pinagbibinusor ko dagiti amin at tattao ngem ita, na iduma iti panakilangan ko kadagiti nakalasat at tattao iti daytoy apagilyan. Awan to ti kabuteng dano agmula da, agbungan to dagiti ubas da, adun to ti maapit iti daga, nawadwad to ti tudo, paay kon to amin dagitoy a bendisyon, kadagiti tattao a nakalasat iti nasyon ko. Tattao ti Huda, ken Israel, iti napalabas, no ilunod dagiti kang ganaet dagiti padada, punada. Agdisuor ko mo kada kayo ti isumutla adidigra. Anagdisuor ti Huda ken Israel. Ngem isalakan kayto ket kunanto dagita kang ganaet iti tunggal maysa. Sabay kuma ta mabendisyonan kayo akas iti Huda ken Israel. Umilag kayo ngarud ket di kay agbuteng. Kuna ni Yahweh ang manakabalin amin, iti kinapungtot dak dagiti kapuunan nyo, inkadeng ko nga idisuor kadakwada ti didigra. Ken jak nagbabawi no dikat, inaramid ko dagiti panggep ko. Ngem ita, panggep ko a bendisyonan dagiti tattao ti Jerusalem ken Huda. Di kayo ngarot agbuteng, dagitoy iti masapol nga remiden nyo. Agsao kayo iti pudno, iti padayo a tao. Kadagiti panghukuman, ipakat yo ti hustisya. Ti hustisya amang yeg iti kapya. Di kay agpanggap iti dakes iti padayo a tao. Di kay agsaksi iti ulbod, kakurak ti kinaulbod, kinakillo, ken kinaranggas.
Impakaamo ni Yahweh ang manakabalin amin ken ni Zacarias daytoy ang mensahe. Ti panagayonaryo, kadagiti maikapat, maikalima, maikapito, ken maikasangapulo a bulan, agbalinto ang narambak ken naragsak a piyesta dagiti tao ti Huda. Masapol nga ayatenyo ti kinapudno ken kapya. Kuna ni Yahweh ang manakabalin amin. Dumtengan ti tiempo nga umay ti Jerusalem, dagiti tattao nga gapu kadagiti dadakkel a pagilian ken syudad. Kunanto dagiti tattao iti maysa a syudad, kadagiti agnaed ti sabali a syudad. Inkam agdaydayaw iti Apo ang manakabalin amin, ken agdawat iti bendisyon na. Umay kayo met, dadakkel ken nabibilog a nasyon, amo panto ijay Jerusalem, tapno agdaydayaw da ken ni Yahweh. Ama nakabalin amin ken agdawat da iti bendisyon na. Kadagita ngal daw, sa kapulo kang kanaet, iti mapan iti maysa Hudyo ket kunada. Kayat met isumurot ken ka, tanadamag mi nga adda ken ka ti Dios. May kasyam a kapitulo. Ti panakaukom dagiti kabangibang a pagilian. Daytoy ti mensahe ni Yahweh, inkadeng na ti dusa ang maipatay to ti daga ti Hadrak ken ti syudad ti Damasco. Saan la nga dagiti tribu ti Israel ti kupa ni Yahweh no ti payket ti kabisera ti Syria. Kupa na pay ti Hamat nga adda iti nagbaetan ti Hadrak ken Damasco. Kastamot dagiti syudad ti Tiro ken Sidon. Agraman amin a kinalaingda nang bangon ti Tiro iti sarikadkad amang salaknib ken kuana. Nagurnong iti adu a pirak ken balitok. Adu unay ket maibilang da agagangay akas tapok. Ngem ala ento ni Yahweh ti amin asanikwa ti Tiro ket itapwak na iti baybay. Mapuuran to ti syudad agingga adumapu. Makitan to daytoy ti syudad ti Askelon ket agbuteng to. Makitan to met ti syudad ti Gaza ket agsagaban to ti kastaunay. Kastan to met ni Ekron ket mapukaw nanto ti namnamana. Mapukaw to ti Gaza ti ari na ket awan to metten ti agnaed ti Askelon. Nadumaduman to apuli tagnaed ijay Asdod kuna ni Yahweh. Ipababak to dagitoy natangsit a Filisteo. Didanton agsida iti karne nga adda darana wenno anyaman ataroon a maiparit. Amin ang palasat mainayon danto kadagiti tattao ket mayarig danto akas maysa a pamilya iti tribu ti Huda. Agbalinto at tattaok dagiti taga Ekron akas kadagiti Jebuseo. Salaknibak to ti daga ket yak palubosan dagiti armada a lumasat. Jakton palubosan dagiti naranggas nga agturay amang idadanes kadagiti tattao. Nakitak no kasano iti panagsagapa dagiti tattao. Ti ari ti Sion iti masakbayan. Agrag-o kayo tattao ti Sion, agrag-o kayo agpirikay iti ragsak, tattao ti Jerusalem. Kitaan nyo, umayan kada kayo ti ariyo, umay asibabalegi, ngem napakumbaba, umay nakasakay iti asno, iti urbon ti asno. Kuna ti Apo, ikatagto ti Israel dagiti lugan a pakigubat, ipanaw kunto met dagiti kabalyo iti Jerusalem, madadael to dagiti pana ana usari ti gubat, makikapyan to ti ariyo kadagiti nasyon. Sakupon to ti pagturayan nga manipod iti igid ti taaw aging ka iti sabali nga igid. Manipod iti karayan Euphrates aging ga kadagiti pungto ti daga. Ti panakaisubli dagiti tattao ti Dios. Ti kuna ti Apo, gapu iti nagtulagan tayo, anapasingkadan iti dara dagiti sakrifisyo. Waya-waya akto dagiti tattao yo. Iti awan danom na nga abot nakaipanan nyo akas balod. Agsubli kayo da kayo ana italaw da kayo abalod nga addaan namnama. Agsubli kayo iti natalged at taengyo bagat kada kayo ita. Subadakto iti namin dua akado ti bendisyon ti amin asinagapayo.
Arang matag ti Huda akas bai ti soldado. Ken Israel akas pana. Usarag dagiti tattao ti Sion akas kampilan amang hubad kadagiti tattao ti Gresya. Agparanto ti Apo iti ngatwen dagiti tattao na. Kastanto kimat nga ibiyat na dagiti pana na. Pagunyanto ni Apo Dios ti trumpeta. Magnanto may kuyog iti bagyo nga gapo iti abagatan. Sanak ni banto ti Apo amo nakbalin amin dagiti tattao na ket papatayan danto dagiti kabusor da kas danto la napartek nga pukaw iti paggugubatan ket pagayusen danto ti dara dagiti kabusor da. Agayos to akas iti dara iti sakripisyo ama ibuyat iti rabaw iti altar manipod iti malukong. Inton dumteng daytang aldaw, isalakan to ti Apo dagiti tattao na akas iti panangispal ti agpaspastor ti arban na. Agranyag danto iti dagana akas la napateg abato ana itampok iti korona. Anyan a kinasayaat ken kinapintas ti pagbalinan to ti daga. Pumigsa dagiti agtutubo iti trigo ken arak. May kasangapulo nga kapitulo. Ikarin ni Yahweh ti panakaisalakan. Agdawat kay iti tudo iti Apo iti panawen nga awan ti tudo. Ti Apo ti mangibaon iti ulep amang tinnag iti tudo ken arbis. Amang palangto kadagiti talon nga agpaay iti tunggal maysa. Makiuman dagiti tattao kadagiti imahen ngem minamaag ken ulbod ti sungbat a maited kadakwada. Adda dagiti mangipataros iti tagtagainep ngem yaw awanda ka ug baw ti panangliliwada iti kasta agalla-alla dagiti tattao kasla napukaw a karnero maparigat daga puta awan ti mangipangulo kadakwada. Kuna ti Apo kapungtot ko dagiti pastor ket dusaek to dagiti papangulo tasyak ni Yahweh ama nakabalin amin ay ayadag dagiti tattao ti Huda. Pagbalinek to ida anabileg a kabalyo a pakigubat. Tumadto kadakwada ti bato a pasuli. Ti pasok ti tolda ti bai a pakigubat ken amin nga agtuturay. Mamaingal danto ama nakigubat amangi badebadeg kadagiti kabusor da kadagiti kalsada. Makiranget danto ta adda ni Yahweh kadakwada ket parmeken danto dagiti nagkabalyo kabusor da. Papigsaog to dagiti tattao ti Huda, ispalag to dagiti Israelita, kaasyak to ida, ket yawid konto amin ida, kas lanto jak linaksit ida. Siyak ni Yahweh a Diyos da, sungbatak to dagiti karkararag da. Napigsan to dagiti Israelita akas la soldado, maragsak danto, akas la nakainom iti arak. Malagip to dagiti kapuot, to tanda, daytoy abaligi, ket agragsak danto gapo iti inaramid ni Yahweh. Ayabak to dagiti tattao ket umungag to ida, ispalag to ida, ket paadwek to ida kas iti sigud a kaaduda. Uray no inwarawarak ida kadagiti pagilyan, malagip dakto latta iti adayo adaga. Makalasat danto, agraman dagiti anak da, ket agkukuyog danto nga agawid. Alaik to ida ija Ehipto ken Assyria, ket pag naedek to ida iti bukod da adaga, pag naedek to met tidaduma ijay galaad ken libaryo. Agingga amapno ti daga kadagiti tattao. Inton aglasap da iti taaw ti rigat da siak ni Yahweh. Ablatak to dagiti daluyon ket agmaganto ti lasad ti karayan nili. May pababanto ti Assyria ket mapukaw to ti Ehipto iti bileg na. Papigsaek to dagiti tattao agdaydayaw ken agtulnog danto kanyak ti apot nagsa daytoy. May kasangapulo ket maysa nga kapitulo.
maparmag dagiti nadangkok nga agturay. Luktam dagiti ruangan mo o Libano. Tapno sumrag ti apoy ang manguram kadagiti kayo a sedro a kukwam. Agdungaw kayo kada kayo asaleng ta natuangan dagiti sedro. Napukanan dagiti nadayag a kayo. Agdungaw kayo da kayo alugo ti basan. Nadadaelen ti nasamek a kabakiran. Agsangit ti nasaem dagiti agtuturay napukawan ti dayagda tingganyo ti ngarngar dagiti leon ta nadadaelen ti bakir ti Jordan. Dagiti dua nga agpaspastor kinanakanyak ti Apo Dios ko. Agagam ka akas pastor ti arban ti karnero anay ranta may maparti. Partyam ida dagiti akin ko ket di da madusa. Ilako da ti karne ket kunada. Madaydayaw ti Apo, nabaknang kamin. Uray dagiti mismo anang ipaspastor kadakwada di da kaasyan ida. Kinuna ti Apo, siya kaasyan. Dagiti agnaed iti daga, siya ka mismo ti mangyawad tunggal tao, ti panakabalin ti agturay, ken ari na. Dadaelan to dagitoy nga agturay, ti daga, ket awan to ti ikanawak iti panakabalinda. Tinangda landak, dagiti gimatang ken naglako kadagiti karnero. Nagbalinag a pastor kadagiti karnero anay ranta maparti. Nanghalaak iti dua a sarukod, pinanaganak ti maysa iti parabor ken ti sabali iti tumpuyo ket naiwanak ti arban iti lasot ti maysa a bulan. Pinapanaw ko dagiti tallo nga agpaspastor nang gura kanya. Tanapukaw ko ti anos ko kadakwada kalpasan na kinunak iti arban. Saanen asya ti mangipastor kada kayo no adda matay bayak a matay. No adda matadael bayak a matadael. Dagiti matda bayak nga giin ni pusda. Tinukod ko ti sarukod ko maawagan iti parabor kas pakakitaan anawas was ti pagtulagan ti Apo. Ken dagiti amin a nasyon ngarud nawas-was ti tulag iti daytang aldaw. Kitkitaan dak dagiti aggatgatang ken dagiti aglaklako iti karnero ket amuda ata sa uamin ti Apo daytoy. Kinunak kadakwada no mayat kayo itadyo ti tangdan ko no saan bayan niyo tinangdaanan dak iti 30 a bagi ti pirak. Kinuna ti Apo kanya ikabin mo ti kwarta iti kalna ti templo. Inalak dagiti 30 a bagi ti pirak titakkel agatad nga impagarupda kaibatugan ti pateg ko ket inkabil ko ti kaha ti templo. Kalpasan na tinukol ko ti may kadwa sa rukod a mauawagan iti timpuyog ket natadael ti timpuyog ti Huda ken ti Israel. Kalpasan na kinuna ti Apo kanyak agbalin ka manen ngagpaspastor ngem ita kas maysa nga wan serservina. Nang dutukak iti pastor ang mga iwan terban ko ngem di na met tulungan dagiti karnero nga agpegad iti panakadadael di na paybirukan dagiti napukaw wenno agasan dagiti nasugatan wenno pakanan dagiti nasalunat. Si daon na wet di dagiti nalukkalukmegan a karnero ket labdison na dagiti kukuda. Nakabutbuteng to ti pagbanagan dayta wan serserbina pastor. Pinaypayan na ti arban na dadaelan to anang pinsan ti gubat ti panakabalin na. Magangon to ti takyag na ket agbulsat to ti makanawan a mata na. May kasang 12 a kapitulo ti panakaisalakan ti Jerusalem iti masakbayan. Daytoy ti sao ti Apo maipapan ti Israel ti Apo anang yukrat iti langit ken nangipastag iti daga ken nangted ti biag iti tao. Kinunana pagbalinag to ti Jerusalem makaslako pa ti arak uminom to dagiti nasyon ti likmod na ket agbasing-basing danto akasla na bartek inton lakuben da ti Jerusalem malakob tumet dagiti dadduma syudad ti Huda ngem iti daytang aldaw pagbalinag to ti Jerusalem ang nadagsa na bato narigat ang manggaraw ket masugatan to iti nasaem ti siasino man amang bagkat ken kuana agmaymaysan to dagiti amin na pagilian ti lubong
mangraot ken kuana ti dayta a tiempo. Kigtutag to dagiti kabalyo daket pag mauyong to dagiti nagsakay kadakwada. Bantayak to dagiti tattao ti Huda ngem pagbulsekek to ti amin na kabalyo dagiti kabusor da. Kunan to dagiti kapuunan ti Huda. Ti Apo ti manakabilinan amin a Dios ti mangted iti pigsa kadagiti tattao na nga agnaed iti Jerusalem. Iti dayta a tiempo pagbalinek to dagiti kapuunan ti Huda kasla apoy iti kabakiran wenno talon. Anatangkunanan iti dawa dadaelan danto dagiti amin na pagilian iti lawlawda. Awan to ti pakan-anwan dagiti tattao ti Jerusalem iti uneg ti syudad. Siak ni Yahweh umunan to amang pagbaligyak dagiti armada ti Huda tapno saan ang maartapan ti dayaw dagiti kapututan ni David ken dagiti agnaed iti Jerusalem ti dayaw ti Huda. Iti dayta a tiempo salakniban to ti Apo dagiti agnaed iti Jerusalem uray ti kakapsutan kadakwada. Pumigsan to akas ken ni David. Idalan to ita dagiti kapututan ni David akas iti mismo a Dios kas iti anghel ti Apo. Iti dayta a tiempo dadaulog to ti amin na pagilian nga agpanggep amang raot iti Jerusalem. Punwag to dagiti kapututan ni David ken dagiti tattao ti Jerusalem iti espiritu ama magbalin kadakwada ama nangaasi ken managkararag kitaan danto tinatay gapo iti panagduyok da ken kuana ket dungawan danto akas iti pimusay a kakaisuna nga anak. Agdungaw danto iti nasaem akasla kadagiti tattao anatay iti nauna nga anak da. Iti dayta a tiempo nasaem to iti panagdungaw iti Jerusalem akas iti panagdungaw ken ni Diosen a banal Baal iti tanap ti Megiddo. Tunggal familia iti pagilian agdungaw to nga isuna. Ti familia ang nagtawid iti kapututan ni David, ti familia iti kapututan ni Nathan, ti familia iti kapututan ni Levi, ti familia iti kapututan ni Simei, ken dagiti aduma a familia agdungaw to nga isuna tunggal familia agraman lalaki ang mailasin kadagiti babae. Ti maika sangapulo ket tallo kapitulo. Kuna ni Yahweh ang nakabalin amin, inton dumteng dayta a tiempo adan to ubog ang malugtan nga agpaay kadagiti kapututan ni David. Ken dagiti tattao ti Jerusalem tapno maugasan ti basol ken kinarugit da. Iti dayta a tiempo pukawag to dagiti imahen iti pagilian ket awanton ti makalagip kadakwada. Paksyatek to dagiti agkuna propeta da. Ket pukawek ti tarigagay nga agdaydayaw kadagiti Diosen. No adanto pay laeng mangipapilit nga gipadto kunanto dagiti na maganak ken kuana ang masapol amatay ta imbagana ang nagsao tinagan ni Yahweh ngem pasigmet nga ulbod ti insauna. No gipadto patayek to dagiti mismo ang naganak ken kuana. Inton dumteng dayta a tiempo awan to ti propeta mangi palangkwad kadagiti parmatana wenno kawes wenno parang akas propeta tapno alilawon na dagiti tattao ngem kunanan to sa anak a propeta may Isaac amanado nagtantalo na manipod pay di ubinga ket no addag sa lutsod anyang rod dagitoy sugat iti barukong no isungbat nanto naalak iti balay ti gayem ko maibilin ti panakapapatay ti pastor ti Dios. Kuna ni Yahweh ang nakabalin amin tumakder ka kampilan ket darupem tekpas pastor a katulungap papatayom tapno mawarawara dagiti karnero darupek dagiti tattao ket inte-entero adaga duanto nga apagkatlo kadagiti tattao ti matay paglasatag to ti apoy dagiti nakalasat nga apagkatlo gugurak to ida akas iti panakagugor iti pirak iti apoy gugurak to ida akas iti panakagugor ti balito kalpasan na agkararagdan to kanya ket ibangag konto ida
Bagag to kadakwada nga isuda dagiti tao ket iput pudnodan to apsyak ti Dios da. Ti maika 94 nga kapitulo ti Jerusalem ken dagiti pagilian. Dumteng ti aldaw apan nagtugaw ti Apo kas ukom. Dumteng to dagiti agsamsam iti syudad ti Jerusalem ket mabingbingay to dagiti nasamsam iti imatang mo. Umungen to ti Apo dagiti amin a pagilian tapno darupen ti Jerusalem. Maparmek to ti syudad. Masamsam man to dagiti babbalbalay, marames to dagiti babae. Maitalaw to ti kagudwa ti bilang dagiti agnaet iti syudad ngem balinto dagiti dadduma. Mabatin to dagiti dadduma. Kalpasan na rumwarto ti Apo ket makiranget to akas kadagiti napalabas a tiempo. Gubatan nanto dagiti apagilyan iti daytang aldaw agtakder to ti Apo iti tapaw ti Bantay Olibo iti daya ti Jerusalem. Magudwan to ti bantay ket adan to nalawa at tanap iti baot na amang rugi iti daya nga agpalaod. Umalis to nga agpaamyanan ti kagudwana ket agpaabagatan to met sa bali a kagudwa. Aglibas kayto ket magnakay ti daytoy at tanap amang gudwa wenno nang gudwa iti bantay. Agtataray kayto akas kadagiti kapuunan nyo iti dimteng ti gined iti tiempo ni Uzias nga ari ti Juda. Umayto ti Apo a Dios ko ket ikuyog na dagiti amin nga angheles. Inton dumteng dayta a tiempo awanton ti lam-ek wenno panagbalay ti danum. Agnanayon to nga aldaw asaan met aggagangay nga aldaw ken rupii. Nukas sano wenno kaano ang pasamak daytoy nilaing Yahweh ti makaammo. Inton dumteng dayta nga aldaw adan to nabiyag adanom nga aggapu iti Jerusalem. Agturong to iti kagudwada iti natay a baybay ket ti kagudwana iti taaw Mediterranean santo agpatinggay iti panagayos na uray iti kalgaw wenno tigtudo. Kalpasan na agarin to ni Yahweh iti entero a lubong. Agdaydayaw to ti tunggal maysa kenkwana kas Dios ket may santo tinagan na nga amuda. Nasimpanton ti Depaar manipod Geba iti amyanan agingga iti Rimon iti abagatan. Nangat-ngaton to ti Jerusalem ngam dagiti daga iti lawlaw na. Sakupon to ti syudad manipod iti ruangan ni Benjamin agingga iti ruangan ti suli. Iti nagtakderan ti sigud a ruangan ken manipod iti torre ni Hananel agingga kadagiti pagpuspusan ti ubas ako ti ari. Natalgedton dagiti tattao nga agnaed sadyay ket saan danton nga agpeggad a madadael. Idisuor to ni Yahweh ti nakabutbuteng a sakit kadagiti pagilyan amang gubat iti Jerusalem. Marunot to iti lasagda idinto a sibibiyag dapay. Malungsot to dagiti mata ken dagiti dilada. Iti dayta nga aldaw riribuken ken pagbutngan to ida ni Yahweh. Gamatan to ti maysa a tawo ti adda iti abay na ket kabilen na. Makigubat to dagiti tattao ti Juda amang salaknib iti Jerusalem. Alaen danto akas samsam ti sanikwa dagiti amin a nasyon. Balitok pira ken adu a pagan-anay. Adanto met nakaro a sakit nga agdisuor kadagiti kabalyo, mulo, kamelyo ken asno. Kadagiti amin nga animal nga adda iti kampo dagiti kabusor. Kalpasan ti panakaparmek dagiti kabusor, tinawen asumang adto iti Jerusalem dagiti amin a nakalasat. Tap nagdaydayaw da ken ni Yahweh ang manakabalin amin nakas ari ken tapno rambakan da ti fiesta dagiti abong-abong. No adda nasyon asan asumang iti Jerusalem tap nagdaydayaw ken ni Yahweh ang manakabalin amin nakas ari saan to ngagtudo iti dagada. No saan akayat dagiti Ehipsyo arambakan ti fiesta dagiti abong-abong sa gabaen danto met ti sakit nga idisuor ni Yahweh kadagiti nasyon asaan amapan makipagrambak. Daytoy ito ti dusa ang maipay ti Ehipto ken kadagiti dadduma a nasyon no di darambakan ti fiesta dagiti abong-abong.
iti dayta at tiempo, uray kadagiti kiling-kiling, maibitin kadagiti kabalyo, maisurat to, naidaton iti Apo, agbalinton dagiti bangang adda iti templo, nasagraduan akas kadagiti malukong ti sango iti altar. Mailasin to iti amin abanga iti Jerusalem ken ti Huda tapno maaramat iti panagdaydayaw ken ni Yahweh ama nakabalin amin. Usaran to dagiti agidaton ti banga paglutuan iti karne ti datagda inton dumteng dayta at tiempo awanton ti agtagtagilako iti templo ni Yahweh ama nakabalin amin.